chúrsa agus fáilte do Coláiste bhín na Ros Muc Lúnasa Galway and Ráth Cairn. Le ceacht beag, le cheart agus cór. Is mis Meath agus fáilte go dtí Antonella. The haar for, le neafór. Linda, fáilte go Linda. Frúma, Sainte na grúma, mar a méid hág súma. Níl amach hir I mórú, le bhóthar ní sírú, ceiliúr gachéin. Fáilte go dtí Garáiste is mis Anya. Sglacum luminiu. Barbara, fáilte tí Barbara. Is by two, ag lanúnt, rómar níos fearr. Níl sí seo lef. Tíogaid, mis Nora. Hág súla. Níl amach hir I mórú, le bhóthar ní sírú. Díogaid ceiriúiltó is mis mar Seoighe se tí Seoighe. Sglacum luminiu. Fáilte go dtí Mharie, fáilte go dtí Mharie. Níl sí seo le frúma, Sainte na grúma, mar a méid hág súma. Díogaid, mis Anya, fáilte go dtí Anya. Ceiliúr gachéin dú. Scuilm weman brú, sglacum luminiu. Is mis Eileen, se tí Eileen Bored. Sglacum luminiu. Díogaid, dearmad amání, sé tamánaí bó. Decha is mis Emmanuanin. Sglacum luminiu. Díogaid, dis sé Joe, tá bhebos. Sglacum luminiu. Sglacum luminiu. Díogaid, tá chéiltó, mis Cobham. Sglacum luminiu. Díogaid, is mis Tomás O'Malley, tá mé bheith litipúteag se tíháile, siúpa agus teacha fostin se Rosmuc. Sglacum luminiu. Díogaid, Cos atá? Go mágur má head tá lága deas. Tá sé anna deas ie? Smisig Christoph Granhoch. Tá muid go fáilte ar Coláiste bhíann in seo Rosmuc le leis agus 5 bliain is, agus bíonn fáilte mór rúthú gach bliain. Agus bei FL mór míte haring mar a chaisiad an éis bhhaile. Tá muid siúpaireacht in seo ó 860 agus tásúlan go muid ra a fead tamil leile. Scuilm weman brú, sglacum luminiu.